Hey, gooden Owent aula. Dit es John Peters hia von Deus Owent un dit es Februar de 17. Daut es soo bie 6:45 om Owent. Ekj sie hia biem Radio Station un dan deed ekj hia mol de Nieichkjeiten äwa Dillbrinjen un soo wieda. Un ekj well een kjlien bät vetalen von waut doa passieet met Migra ooda ICE. Wie räden foaken von ICE, wäajen daut bediet Immigration Customs Enforcement. Daut sent, opp Dietsch räd wie noch mol, ooda wie spossen von de Junges met de jreene Bossen. Daut es ICE. Un soo, waut es passieet bat soo wiet? Hia en Seminole, en mien Darp, soo väl aus ekj weet, haben see säwen Stekj fuatjeholt. Un soo aus mie sikj daut hieet, veleicht sent met Pliezentrubbel. Wie woaren kjeene Nomes oppnanen, oba daut sajcht mie, daut wan du nich Pliezentrubbel hast, bruckst nich soo sea omduren. Un väl es waut opp WhatsApp romjeit, daut es goanich soo. Wie haben jehieet von bie een Jeschaft 13 fuatjeholt un een aundret Jeschaft 10 Stekj. Daut stemt aula nich. Ekj hab met de Wieets jerät, daut es nich soo. Soo, nich aules jleewen, waut wie hieren. Un weet jie, doa es een Bibelvarsch, dee sajcht, daut Gott es nich de Gott von Forcht, oba von Sechaheit. Soo krakjt nu en woon Launt wie sent, ooda waut passieet, hee es oppem Troon. Un wie kjennen ons opp am vetruen. Waut äwa väl Wäakj wia waut nich passieet, daut wia een kjlien bät äwarauschent fa mie, wiels ekj haud noch nich ea jehieet, daut see soo deeden. Oba doa haben twee Junges oppjehoolen, wua daut Brakjlicht nich schaufen deed, om 40. Un sent see enjeworden. Dee haben dee oppjehoolen met daut Brakjlicht un enjeworden, daut dee nich Papieren haben. Un fuaren see fuaz ICE. Un soo hia un doa sikj soo, de Junges sent aul en Mexiko. Un soo, ekj wudd een kjlien bät wellen Rot jäwen, woo kjenn jie reed moaken fa soon Faul. Ekj wudd sajen, aule Documents reed haben un dee well ekj metfieren. Soo aus Pauss, Visa, Permit un soo wieda, waut dee wiest, daut jie sent rajcht äwajekomen. Un tweedens, doot jie een Foatich bekjikjen, schaufen de Lichta aula, schaufen de Brakjlichta, schaufen de Signallichta. Doo jie biem Stop Sign gaunz stell hoolen, doo jie biem roodet Licht fein stell hoolen. Un wan daut Speed Limit 55 es, dan veleicht 55 foaren. Daut loont sikj opptopaussen un bitte nich drinkjen un foaren. Daut es een schlajchta. Daut es een sea schlajchta. Wan jie drinkjen doonen, dan doot daut leewa tus. Alright. Waut passieet, ooda waut wudd ekj fa Rot jäwen, wan ICE opp eemol wudd junt opphoolen, ooda wudd aun june Däa aunputtren? Well, wan jie de Dokumenten aul reed haben, dan weeten see, wäa jie sent. Un bloos de Froagen beauntwuaden, wua see no froagen. Wie Dietsche haben foaken soone Aunjewanheit, wie wellen emma väl mea vetalen, aus wua ons no jefroacht woat. Jo ooda nä es foaken de baste Auntwuat. Un wan see junt metnämen, dan es mien Rot, dit es mien Rot, ekj sie nich een Afkot, oba ekj hab Erfoarunk jemoakt met dit. Wan see junt metnämen, dan nich unjaschriewen fa Deportation. Waut es een Deportation? Daut es, wan see junt deporten wellen, ooda eefach rutfieren wellen. Dee sent sea tigga, dee haben von bowen Orders jekjräajen, rutfieren un nich vesiemen, bosich. Un soo, dee woaren junt sea pressuren, ooda oppdrekjen, doot unjaschriewen, doot unjaschriewen. Doot nich unjaschriewen, daut es miene Auntwuat. Waut kjenn jie enne Städ doa doonen? Sajen, daut ekj well mie rutkjeepen. Ekj well met een Lawyer toop mie rutkjeepen, dan well ekj miene Jeschicht ver een Judge, ver een Rechta vetalen. Daut woaren de ICE-Junges nich jlikjen, dee woaren sea pressuren. Oba jie kjennen uk noch een bät stiekoppich sennen, ooda ieejenkoppich sennen, wan fält, nich soo? Daut eensje Dinkj, wäa soont deit, dee mott foaken Wäakjen un foaken uk Moonaten enhucken, waut jie dan nopp sent, om rutkjeepen, oba daut woat daut wieet sennen. Daut es een bät mien Rot. Ekj kaun vestonen, wan jie nich wellen enhucken un haustich no Mexiko un kjennen doa wada een Start moaken ooda en Canada. Un daut kaun ekj vestonen, oba wan jie eefach wellen hia bliewen, dan doot nich too leicht unjaschriewen. Jie haben uk noch jewesse Rajchten. Waut brinjt de Tookunft, de future? Waut es de näakjste poa Wäakjen ooda Moonaten? Ekj jleew, wan wie schmock bliewen, ekj jleew, ons President Trump woat waut opmoaken. Hee es een Businessman. Hee haft Frind enne Rejierunk, waut Businessmana sent, un dee haben aul en sien Ua nenjefuschelt, wie woaren nich aule Oabeida rutfieren. Un soo, Trump haft uk jesajcht, even dee, waut rut motten, dee sellen rajcht trigjkomen. Un hee es een Businessman, hee weet, doa steit väl Oabeida. toom opp de Roden schaufen, en de Motels, en de Restaurants un soo wieda, opp de Farms. Un soo, hee haft von jerät, hee woat waut opmoaken. Ekj jleew uk, ekj jleew, wan wie bloos kjennen schmock bliewen un nich ut dän Pudel fleajen un nich Trubbel moaken em Jesaz, I think we'll be okay, because ea ooda lota, dan woat hee waut opmoaken un sent wie aula utjeholpen. Wie woaren mea Videos rutschekjen, daut wie Dinja erwoaren. Ekj saj dankscheen fa horchen, schekjt et wellich wieda. Nich Angst han. Grenzen sent von Menschen jemoakt. Gott es äwaraul, hee es opp dän Troon. Un bliew mootich un bliew schmock. Dit es John Peters hia opp KJKZ, 1250 AM. Un wie woaren noch mea räden von Immigration, uk von Gott sien Wuat un soo wieda. Schekjt et wellich wieda. Thank you.